Ngasigi nungairaba punggaw wari asigi mamingna hingsa bahat paloyumba wari asibu ibirakpina juju wari asi haujaraklage mayam puna taminarasi thaina mamangai matam amagi warini ningsing khulen haina khangnaba lamdam amakhak leirami lamdam adugi chidaida chingsang pareng amakhak su leirami nongmagi numit ama ayuk anganba matamda khunja mayamdo mahai mahai chingsang adomda chenei Makoi khara amadi asumna ningphu sungang nei chingsang pareng chingkong da nupa amakhak ta duna leihore haye nupa dubu masak matau kamdaw bajano adugadi khangdeda awu mi singna haibadadi nupa do masa pumba ina pumlulupe hai asok apan su yamna yawra male onthokna nungai khidreda nupa do hinglamladi phanida ko asumna mayam ado taksi sona duna chingsang pareng adomda chelaklami Mafam adu yorokpadadi ure nupa amakhak chingkhongda taduna leiriba ado ahal kharana yengbada nupa do mihul leiri hairi adumna haibaduda mayamdo khajik nena tanai adubu tanja aduda ahal amakhak na hairaklami nupa se icham chamba miyoi dinate lanpham masing thingamda mayok naraklaba masak naiba lanmi amadi soidana oigani thajai ahal amana muk hairaklami aima yengun he nupa sigi yet thangwa makhotse Maina pungka kana sakra male amana amuk hairaklami aikhoina di miyoi bagi minungsi yengduna mabu kanbirani adubu kaigumba nupasna mabuk phattaba miyoi ama oiramlagana hayeng kona aikhoibu manghannabu hotnarakladi kamdauba yengbada matik mathawna leiba miyoi su mal aduna aikhoiga maga lambanabadi aikhoigi itiksu nate amana amuk hairaklami hoine nangna hairidu chume nupasi aikhoigi khulgi manungdadi changhalagumsi Adugi mahuta mafam sida dumak thanamlaga ma wakhal tarakpa ngairsi atopa alamana muk hairaklami hoine aduna pharani mana wakhal taraklakanda sana thaknaba potlamsing sem saduna thamlas aduga naha kharana mabu sangduna leirasan asumna mayamdu amata oina yanarami chingkhongda taduna leiriba nupa adugi maming loyumba haina kaurami khunja mayam aduna loyumba na chana thaknaba potlamsing puraktuna Chingkhong duda thamlare aduga naha khara mabu mafam duda sanghalami pungja khara haukraba matung loyumba wakhal lakli adubu mana wakhal lakpadu ubada khunja mayam dudi mi paina basu poklami thangnaba mikupta loyumba na kari torokpa haina mising nasingna leinarami hai magi manakta changlukinu ne aikhoi khara lapna leisiko masamo phabanina amuki khuthada aikhoi tarang chatkani ko soidana Adubu khunja mayamna mi painariba do loyumbadi thawoina khanjiludre madi karimata ningsingba thoktre ma kamdawna mafam sida lakiba haibado adubu amukti magi haukraba wari khara tapli ningsingbagumna tawri numidang ya changlakpa matam yausilakle khunja singdo loyumbada kirup yenglamlaga mayum da hanakre loyumbasu chingkhong duda dumak lehaure ngasai khunja singna thamlamba chana thaknaba polam singdo makut oina duna chathokle Wagana heladuna loyumbado mafam duda dumak ahing dumatum thakiran ahing adugi magi manglanda onthokpa saktam amakhak loyumbana urami kanagumba amagi khonjel da kaptuna loyumbada lawraklami loyumba sasat thuro matamsi thengkre adubu magi manglanda tariba khonjel amadi karigidamak mangonda thuro hairaklibano haibadi loyumbana khangba ngamkhide manglanduda atupa saktam amasu uraklami Makhoina leiriba mafam ado achauba tamthiraba maihong langpuk amakhak thoklami aduga magi hojik chokliba makut yet adusu kari su soklamde mapuk kaida adumak leiba urami tanja tuda loyumba mikap khangthok thoraklami magi manglanda ukiba saktam singdo karino haina ningsingnaba hotnai adubu ningsingbadi adumak ngamkhidre mikup aduda magi makok ado puba ngamlaktre uru ungduna ngawbugum toroklami asumna ahinga duma haukre Loyumbado ma masana masasi kanano haiba khangba dumak amkhidre kamdawna mafam sida yawrakhiba haibasu khangdre numit kharadi loyumbado ningsing kulen kaubalamdam adugi kachin kuya sinba thungna chatuna magi haurakpham thirami ningsing bangamdraba magi wari amadi maina sakraba magi makhudet adugi chainana loyumbabu angawbu misak amaga pangkhak oihali loyumbagi matauda khunja singna sumna hainarami masigi nupase angawbra karino su khangde makhut namasu maina loina sakre kadai dagi lakpano kari ming kawi haibasu khangde
ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩꯕꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯩ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯗ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯤꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯈꯛ ꯃꯥ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯤꯡꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯥ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯇꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯈꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯣ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯈꯪꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦꯁꯦ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯁꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯁꯣꯛꯇꯦꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯈꯛ ꯄꯥꯡꯖꯕꯅꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯇꯤꯜꯂꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯪꯒꯠꯆꯒꯦꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯣ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯨ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯆꯨꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ
ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯅꯥꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯄꯤꯌꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯊꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯅꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯊꯪꯗꯨ ꯇꯃꯛ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯄꯥꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯎꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯉꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯛꯇꯦ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗꯣ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯏꯊꯦꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅꯕ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯀꯧꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯅꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯈꯨꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯏꯊꯦꯜ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯆꯠꯂꯨ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯍꯜꯂꯨꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ
Loyumbana Nang na tumda hingsaba mayamse mayok na bangam gadra Leisnana Wahang do haujik hang bagi matam natre Chatlo thuna makhunja singdo saphagadaba mafam amada pukro Asumna Leisnana yamna kanna hairabaduda Loyumbasu lanpham adudagi thoraklami aduga khunja singi manakta laktuna khunja singdo saphagadaba mafam amada punna thamlami madu loiraga masu Leisnagi manakta laktuna punna lanpham ado mayok narami Asumna makhoi anina thongna hanba laita mayok narakpana hingchaba sing makhoi na hatokle hingsaba masing yamlaktre makhoi na langam phiran pairani haibagi thajaba pokle adubu karamdano khanghaude masing yamlaba hingsaba sing lona changlaklami aduga khunja sing na leiriba mafam ado koisilam khunja kharadi hingsaba sing duna lanpha oina phagre aduga atai khunja sing di magi thokba maikei salai khangdana chenakre Mai paklani haibagi thajabaduna harau halaba Loyumbagi manakta khunja amakhak chelaktuna tamnari asumna Loyumba nangna nongma hingsabagi makhuttagi kanbikiba khura sajaudo hingsaba singi makhutta takre mahak hingsaba singna lanphaoina phakre Loyumba ngakna hangi aina duk chechinna thamramba mafamduda hingsaba singdi kamdongna changliba aikhoi su khangde aikhoina lotuna leiringai hingsaba singna mafamdo usilakpani aduga khunja khara makhoina phaki aikhoi ayambadi makhoigi makhuttagi nanthoktuna chelakle Leisna na hairaklam Loyumba nang chatuna makhoi bu kalur lemhoriba hingsaba singse aina maithiba piramlag makhoi loina hatoklamlaga aishu nangi nanakta nangbu mateng pangbalaki Loyumbana phari nang hingsaba singbu maithiba piram aina khunja singdubu makhoigi makhuttagi kalurage asumna Leisna da hairamlaba matung Loyumbado magi sagol adu tongduna khunja singbu phaduna thamliba mafamduda laklami ure hingsaba singna khunja khara makhut makhong punsinduna yinghaidraba phibamda thamliba ado makhoi singdugi maraktagi mana nongma thawai kan bikiba mabu ningsing khulle lamdamda changjafam bibikiba khura sajausu yawi Loyumba lakwa ubada hingsabagi lanmi luchingba aduna hairaklam aikhoina khorangna ngairakpa misakto haujikti lakledana nangna aikhoigi hingsaba singbu masing thingamdana hatkiba adugi laman oina nangi mitmang maktada nakhoi khungi khunja singbu aikhoina manga kaktuna hatlagani ha asi haiduna hingsaba singdo makho pongna noklam khunja singdo hingsaba singduna lanpha oina phaduna thambadu uraga Loyumba magi makok adu khanglum lum tharakbagumna tawrang magi mai chakraba yethangba makhut ado asawbogi mairina grong chakbagumna phana punaba wabagumna tawraklam khut adudagi thorakpa nongthangna yeknaba pumba amuktada pulap hatpa ngambagi thaunasu masada phawraklami hingsabagi luchingba aduna makha taraklami mikup kharadi ngaikho hingsaba mayamgi ningthau iningthau thawai lakpa mafamsida yoroklagani ma hek lakpaga nakhoi pumba aikhoina hatkani wahaidu tabada Loyumba hena saroklami asawa bhataba ngamdrabada khonglei hingsaba singdugi manakta chensili aduga magi makut yetudagi nongthang mayam ama kapthoktuna hingsaba singdubu amamamtang oina hatoklam asumna Loyumbana hingsaba sing hatlingai tanja aduda Loyumbaga loinarakpa lanmi kharana hingsaba singna phajinduna thamliba khunja sing adubu thadokpiran aduga atopa saphagadaba mafam amada makhoibu lotuna thamlami Loyumbana hingsaba sing adubu amamamtang oina hatorakpana haujikti hingsaba masing hantarakle makhoi khara khaktangai hore hingsaba singdusu Loyumbagi makhuttagi thorakpa nongthang singdu mayoknanaba hotnabada awaba amadi oirami makhoina yamna kanba mawongda lan soknaringai matang aduda khanghauda nungshitki akanba sahum amahum laklami sahum ado aduki matik kali mafamduda horiba chawra ujausing yumsing amadi nungjausing phawba humdoklami lanmi sing amadi hingsaba singdo makhoigi thokba kanna yanarami nungshitki sahumduna humdoktanaba haiduna Kona thangda nungshitki sahum ado lepre ahoba khonjel amadi akhakpa sapu amaga loinana hingsaba mayamgi ningthau thawai lakpado Loyumbagi mamangda leplami yengbada akiba poi thawai lakpa musin muraga wang chawi mamit chapu muk lauraga ngak sangang manatondo yamna lawi masin banduna angauba machu oi masada migi saru sarang singna laiteng oina theli thawai lakpa ubada Loyumba masada hena pangal thauna phawrakpagumna magi yethangba makhut ado phajinba ngamlaktre hingsaba thawai lakpa adu hatriba phawba masada laitadaba ama phawradabagum khudakta hingsaba ningthau ado hatok ninglami
loyumbana mangonda mamit khana yenglakpa adu ubada hingchaba thawai lakpa adu khekna noklami apang mamiyoiba aigi mangna lepliba nangi aroiba namit yauredo namit pene yangjo aina karamna taibang miyoiba singbu hatke haibado asi haiduna thawai lakpado makhol hauna noklami loyumba makyat chi phana puna ngamdraba magi yet thangba makut ado thangatuna hingchaba thawai lakpa dugi manakta chensili thawai lakpana non tharakpaga mapa chanana loyumbana magi makut yet aduna thawai lakpagi thabak mapada kanna thinjili sapu aduna kankhibana thawai lakpagi masada loyumbagi makut ado changkiran thawai lakpa wakhal mangna leimaida tu tharai loyumbana su magi makut yet aduna thawai lakpagi masa manungdudagi magi thamoi ado phaktuna puthorei mikup aduda hingchaba ningthau adugi aroiba yahep tankri thawai lakpa sikibagi thangnaba mikupta atai ngauriba hingchaba singdo maikei chalai khangdana loinamak chenakri loyumbagi lanmi singna lan ngammagi makhau pongna lauri loyumbana ephare athoiba lanmi loyumba hingchaba hatpa loyumba lanmi singna harawo phongdokliba do loyumba thawaina tasendre khudaktuda ma masado yamna chokthare masana masa ngaksaba ngamda leimaiduda tuthakiram thangnaba mikupta loyumba mamikta noisinki adumak wakhal mangki loyumbagi manglanga taibanga samnaba matangi haukraba punsigi tangkak khara magi mamitta sangsangna uraklam magi pokna phamlamdam magi khungang amagi magi angang oiringai punsigi wari matek khara tapna su uba horaklam ningsing kulen lamdam adudagi makha pangna chatlaga mairi ching haina khangnaba maigi ching ama leirem ching adugi chingkhongda pautha khul haina khangnaba lamdam amakhak leiremi pautha khul hairiba lamdam aduni loyumbagi pokna pham pautha khul asi maikai mari makta hingchaba singi khul tai maram maduna itattatana hingchaba singna pautha khul hairiba lamdam ado toina landaram amadi awa chaitheng kaya piram hingchaba singi biyot minaida khunja sing khang mangam lamde mana thokpa mafam ayama matamda lotuna leinaran mama mapa ani ki amata poksaba machani loyumba afang thabak suduna mama mapana mabu yamna nungsina amadi luna chana yokpiraklami loyumba su yamna haiba ili maram moi thaksi kasi yamna phajai maram asina khunja singna loyumba bu yamna nungsiram nong magi numit amada hingchaba singna makhoigi pautha khul hairiba lamdam aduda landaraklam khunja singsu magi thokpa hingna bolotnaram loyumbagi imungsu makhoigi yum maningda tauba surung amada lotlam surung aduda lotlingai loyumbana mapada hangi baba hingchaba singse yam phatabra moina taibang mi aikhoibu hanna bo honarise kaigino baba ipagi loyumba hingchaba singse male masida khwaidagi phataba jiba ngaktani thainagi matamdagi hauna hingchaba singa taibang mi aikhoiga se yeknabo oiduna lage hingchaba singna aikhoibu hatna bhotnai aduga aikhoina hingchaba singdagi ngakthokna bhotnai haujiksu aikhoigi kullasida matik chaba lanmi leitabana maram oiraga hingchaba singbu mayokna bangamdri matik chaba lanmi ama leiramlabadi aikhoina haujik lotlibase lotlamdabasu yai madugi mahutta thauna phana hingchaba singa lanba naramgadabani loyumbana baba matik chaba lanmi haise kamaina tawgi matik chaba lanmi haisidi thauna phagadabani pukchel senggadabani akiba leiroidabani aduga mayambu ngak sengadabani isabo hayengwai chawraga matik chaba lanmi oiningbrane hoi oiningi baba asumna numit adudagi hauna loyumbado matik chaba lanmi am oiduna makhoigi khunja singbu ngakpi senbiduna thamge haina khalan khuju khulai lisu tensuna chingba singsu tamba horaklam nong magi numit amani loyumbado makutta khulai matik chana paiduna mayumdagi thoraklaga hingchaba singi leifam thiba laklam mairi ching ado lanthoklaga hingchaba singi khul ama tarami hingchaba duki matik masing yamna taba khulni makhoi mayam aduga ma matomdaga mayoknabada awaba oigani khanna loyumbado lumphu tawduna hingchaba sing amamamtang oina tapna hatpa horaklam asumna mana hingchaba sing hatlingai atopa hingchaba amana mabu ukre atopa hingchaba duna atai hingchaba sing kawraktuna loyumbada landaraklami mathawna marinjal leiba loyumbani ngamnaba hingchaba sing aduga lambani adugu taibang miyoiba singdagi mapangal kanbadi hingchaba sing helan amadi mahaidasu makhoin helan masing yamlaba hingchaba singduga landanabada loyumba waba oire
Uchin Nachina, Hinsabasing do Mana Mighty Bapiri, Aduga, Umang Amada, Ahinduma Potarami, Loyumba, Mabukning the Kali. Ngasigidi, ay mapams da Potarag, Haying Ayungana, Yum Dalag, Aigi Kuzugulai Singsu, Masing Hantarag. Lami Karakom Lagaying, Hinsabasingbu, Mighty Bapi the Bayad. Asumna, Ahinduma Haukre, Matangi no Mit Yoragli, Numiti, Masik Mangal Torok Bahoba Matanga Dudagi, Loyumbado, Umang Dudagi, Magi Mayum Tamna Laklami. Adubu Loyumbana de Kangri, Hinsabasing na Magi Matung Oirak, Lapna Inaduna, Magi Kungul Liraklibad. Hinsabasing Duna, Asumna Warisana Duna, Loyumbagi Matung Inaraklami. Masigi Ngak Chow Tekpa, Pakangase, Matway Low the Bayadaban. Korisulate the Batayang Mima Koya, Hinsabai Koi the Signa Basai. Mahakaktanati, Mana Kugi Hinsabasing Wuhaki Badugi Laman Oina, Magi Kunganga Dugi Kunza Kudingmak, Matway Loina Lokokadaban. Mariman. Magi Kungang Aduda, Taibang Mioiba Matahinga Tamloidavan. Asumna, Asaw Banamay Horaba Hinsabasing Aduna, Loyumbagi Poktakuladu, Maikay Maridagi Koisin Kiram. Loyumbadi, Karisukang Manati, Waraduna, Magi Mayum the Changlaki. Masa Ubuda, Mamana, Pakanangze. Ibunga, Nang Kadai the Salubage, Imadi, Isatifam Kangdabada, Angawi Ugadori. Ima, Nasana Kujukulai Matik Chana Paiduna, Hinsabasing Muhalaban. Makoi Panayam Nadi, Aina Hatok Ramne. Waraduna a Yumna Potarugi Haina Lapan. Ibunga, Waramanida, Ying Madasu, on Tona Choktana Uri, Lala, Potarula. Asuna, Mamana Masabu Koshinduna, Imung the Potahalami. Waraduna Loyumbadi, Ningai de Tumtakri. Som the Loyumbana Tumkringai, Hinsabasingna, Maikay Maridagi, Potakul the Landaraklam. Lemon singing Bagi Korang Bapoklaba, Hinsabasingduna, Kunjasing Hatok Lam. Atay Kunjasingna, Makoy na mantra amadi, Posiyam Sisinaduna, Wakan Joyhalaga, Kaknauna, Mapam Kang the Kocha Salalam. Hinsabasing na Landaba Horak Lehaba Pau, Matabadagi, Loyumbagi Mama Mapa Anina, Masaki Manakta Sensinduna Hodoklam. Loyumbo, Nang Bogot he, Hinsabasing na Kunjamasing Tingam the Hatkri, Kunja Karabuna, Makoy na Wakal Joyhalaga, Angaw Bogum na Ohenkri. Wahay do Tava da Loyumba, Pupogoli. Ha, Kari Heba. Hinsabasing na Landare Heba. Asum na Haiduna, Loyumba, Magi Chana Bakulay Paiduna, Hinsabasing na Mayok na Naba, Satkiram, Mama Mapa Oiba Anina su, Loyumba Bukam Ludre, Loyumba su Taunapana, Hinsabasing na Mayok na, Aduguma, Matam Kitang Tiang Kramal, Hinsabasing na Kunjamayam Loin Hatok Lamne, Aduga Wakal su, Joyhalamne. Awa Batara Kunjasing du Ubada, Loyumba, Matoy Chaklam, Aduna, Ahin Batauna Amahapuna, Ma, Hinsabasing Adubu Mayok na. Kona Tangda, Mana Hinsabasing do, Mighty Bapikri. Adubu, Hinsabalan Migi Luchingba Adudi, Hojik Paubo Hingley. Loyumbana, Hinsabalan Migi Luchingba do, Mayok Naringi, Magi Apuko Mama Amadi Mapa Anigi Asibaksang, Laymay the Taduna Layden. Loyumba, Chap Leptuna, Mapi Ira Tangna, Asibaksang Aduda Ying. Magi Mata Ubada, Hinsabaluchingba Aduna, Kalakpen Hiraklami. Kamdaw Hojiki, Nangi Namanapa Anisu, Matoy Makri. Nangi Tawai Busu, Aina Laurani. Asi Haiduna, Hinsabalo Chingbado, Loyumbagi Manakta, Jangsilaklami. Loyumba, Kang Mangam the Bamakai, Maichak Panglam. Asaw Banaheladuna, Makutagi Kulai Tadaki, Aduga, Konjel Hona Lauduna, Hinsabalo Chingbadugi Manakta, Jensili. Manak Hikyoxilak Paga, Loyumbana Hinsabadugi Lengjum the Sonkatki, Aduga, Magi Yetangba, Makut Aduna, Hinsabadugi Matabak the Tinjinduna. Matabak manung dagi tamoy ado, Lautok Lami. Madu Lautok na buhot na bada, Loyumbagi Yet Tang Mamakut ado. Hinsabagi Masada Cheliba, May Aduna, Saktik Lami. Maysa ado, Yam Nakali, Ma, Kang Mangamdi. Kang Mangamdreduna, Ma, Laymay the Tutari. Hinsabadu su Tawayaw Drabaksam Oina, Laymay the Takri. Hawki Bataudoki Wari Singsi, Loyumbagi Mamita, Mang Oy Ha Oy Urami. Loyumba, Mikap Thorakli. Mana Wakal Tarakwa Mikupta, Ma, Ningsing Kule Lamdam Gisanako nung dihiptuna Layrem. Laisna, Ningtaw Pari Amadi, Atay Maru Oiba, Mioy Singsu, Magi Akoy Bada Leptuna Layrem. Loyumbana, Mikap Thorakwa Ubada, Ningtaw Pari na Haraw na Haije. Aigi Atoy Balami Loyumba, Mikap Thorakli. Nang na Hinsabasingbu, May Tiba Pikiba Adugi Haraw Pongdokbo Oina. Ay na Chaklen at Chawba Ama Sanako nung Dasili. Masida Sunate, Nang Bu Aina, Sanako nung Gi at Chawba Pam Ama Suhap Lagani. Ningtaw Parigi Wahayda, Loyumbasu, Benjaram.